Woi, zomiya, gumiya yi maŋa, yɛtɔɣ bo m-bala. Covid-19 bin nɛma ŋɔ ka bi siɣili tiŋgbana ni ka ti zɔri ka bi dola anabi ka ti kuri ka bi nabira kuri ka bi nabira ti nyaani ti noya ka ti pɔbira ti niŋdila ninja ka di chɛ ka luɣili kam ka solo yina tariji di zuɣu kpɛŋla Naawuni ka ti suura suura noyulimi ti ninni dama ti boora dama wundaba nyɛviya ŋmɛri salim ka no kum la Corona corona daa lahi nyin niŋ ti curfew shɛm maa ka ti zɔri ka a doli ba n-labiri ti loori ka ti nyula dam maa Corona mi ka kpɛ ti corona Corona Naawuni gum ti ni corona Coronavirus Atakatira Huh. Yanduma Naawuni ti suhu dami kum ti ka chɛ n-chɛ binnɛma ŋɔ Coronavirus n-yiɣidi n-nyɔɣidi ti ka mi ka kpiŋkpama ŋɔ. Amina nyaŋ maa zaa coronavirus maa zuɣu di yɛn ti nyɛla bakoli dibaanahi ka yi kuli yiŋa domin doro maa yaa ni bɛ shɛm maa zuɣu di ti nyɛ bakoli dibaanahi maa ka yi kuli yiŋa ka yi bo gubu n ti yi maŋa domin di gbaabu zuɣu ka bi yɛn ni di lahi kana shikuru maa di zuɣu yi kuli yɛn chɛliya faŋ gobu yiriŋ yiriŋ ka kpaŋ yi maŋa saha kam ka yi paɣari yi nuu ni chibo a yi niŋ chibo maa n niŋ a nuu di tu ni a nanli ka di paai 20 seconds yi gbaaya ka nuu maa ko shɛli din zɔra bee din viɛli viɛnyɛla ka yi paɣali ka di ni tooi paai 20 seconds di saha nani nuu maa ka di niŋ wula ka di yuui din tooi ku laa bin neen bihi ban nyɛ doro ŋɔ n nahandi salo maa yi paɣa yi nuu ni chibo maa naai ka yi bo bi booni binshaɣu shɛli sanitizer di biɛmi ka kpam laasabu maa ka a niŋli ka yi kpaŋ yi maŋa ka yi niŋli ʒɛ yi nuhi viɛnyɛliŋga din yɛn chɛ ka di gu ka taɣaya ka laa dɔri yoli maa ka di bi gbaaya Yi yɛn yi di tu ka yi bo binshɛɣu bɛ mali kaaviri binyɛhi la, a nya nimaani ka yi kaavili viɛnyɛliŋga. Saha shɛli kam yi yi, yi mi ti lan labirina yiŋa din niŋ zaŋ a nuu gbaai binshɛɣu shɛli, paɣim a nuu ni ku wuhi shɛm la. N nya nimaani din yɛn gu ka taɣi yi zaa ha ka chɛ lala dɔri yoli maa. Yi wumya? Do I make myself clear? Okay. Din maan pahi, ka yi miri ka yi chani zamaatu ni. Dama yi chani zamaatu ni ti mali yimaŋ tabili tab shɛba maa, ka yi miri lala binyɛhiri maa zaaha. Di zaaha koosirila lala doro maa. Yi wumya? Don yi wum maa, zaŋya li tum tuma. Yakubu. Mama coronavirus maa ni kana bɛ ni ti lahi A nyɛ yi ŋɔ nachimba bɛ o bɛ yɛli ni ti di laɣim puhi yi ni pun je puhibu maa bɛ ni dii yɛli maa ka nyin dii vooi binyɛrisi m-pili a maŋa ka kpe du ka ni gomnanti yɛli ni sɔri lan puhi shɛm. Bɛ bi yɛli ni ti di lan puhi laɣim puhi ŋɔ ka bɛ yɛli Ka nyin dii wumla dee nyin di ku a ni pun je maa, ka nyin dii gbibila bɛ yɛli ni yi di lan puhi jiŋli hal ni bakɔi ka ka kpe n-du yo. Bɛ yɛli ni a suya maa ka puhira, a yɛn sula duu maa ka pahiri kom puuni jiŋli. Wa hali niŋ la yoli. Hali niŋ la yoli. A bia m-bala maa. Ka m bia a nyɛ paɣa gaŋ tali yoli. Ka daa di zuɣu ka a yina ni a ŋooi a noli ni a yɛli ma, bɔ zuɣu ka n yɛl o maa? A mi ni yɛl o yɛtɔɣ shɛli. Bɛ yɛli ma ni ti bi lan laɣim puhi jiŋli maa, ka ŋun di zaŋ naai gbali. Bɛ mi bi yɛli mi ni sɔri lan puhi ni ti puhi ti to puhiri ti duri. Ka n ka a ti yɛl o ka a yina ni a yɛli ma. A ni be duu maa, a bi puhira? Na bi puhira. Ma, ma, bɛ, bɛ, bɛ mini Naawuni sala findi maa zuɣu, ma, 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 ma bi puhi ʒim, ma bi lahi puhiri. A, a, a wum ya bee o? A wum ŋɔ ŋun ti bia ni chaŋ ti gbaai shɛli, o di pun je jiŋli puhibu. Nyini, a puhira? Ka a, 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 a wum ya bee o? Tamali paɣasara ni yiŋɔ paɣasara bɛ ni je jiŋa puhibu biɛɣu kam ban paɣirimi. A mi o gba. Eh, bɛ ni yɛli maa bɛ yɛlimi n-niŋ ban pali pali ni. A yi gbala yɛn bela di ko ka n gballi be di ko. Bakɔi dibayi zaa. Eh, a di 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 yɛrimirigira a nina Ka a niŋ. bi puhi jiŋli. O bɛ puhi ka a mini o be duu a di a baŋ ni dihi a zuɣu a di chi ni a yɛl o. Ka n yɛn bol o na ka a ti leeri ŋun saɣisi o. Eh? Nyama, kpuɣim jiŋli a. Kpuɣim jiŋli a. Kpɛma kpɛm ti kpuɣi jiŋli a. M ba n kab o nuu. Kpuɣi yina ka n nya. Eh, wala ka a paɣaba maa di naai? A bi nya o chɛma jiŋli a zaya ŋɔ. Cham ti kpuɣi paɣa. Sheegi. Wanda ka di naara n yɛn boomi n tabili dikpuni ŋɔ. Naa zuɣu doro la gbaai sheegi la. Doro maa gbaagi o mi. Chɛma ti mini a bi lee yɛn je yili ŋɔ. Chɛma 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 chɛma. Ee di ti naanyi kuna. O bi lee yɛn kuna. A paɣa ya wo. To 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 kpɛm ti puhi. Kpɛm a kpɛm ti puhi. A gba a gba kpɛm. Paɣa lan bɔra. Eh? Di bomi ka a labina ŋɔ bee? To bala. Ma mini doro maa. Chama chama chama. Chama di chaɣ ti kpɛri alizanda ka bɛ zaŋ a leei yaɣa chɛma. Chama chama chama. Chama ee ka di naai chama. Chama. Wai! Yɛltɔɣa nyɛma bas. Yiŋɔ sokam zaa deei yi kuli zan ya li. Wai! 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 Wula m-bala. Wula wula. Yɛltɔɣa bala fa ŋɔ, a yi lihi yiŋɔ sokam zaa yi kuli niŋ suna. Bɛ dirimi ka nyura, ka ka laɣifu n-yihi laɣidaya nyɛ va ŋɔ ka chɛ nyɔri kɔŋɔ. Wai! Wai! Nyama vaŋyina maa samli ka n da, nyama ʒiɛri maa samli, binshɛɣu kam samli, ya mi niŋ suna maa naagi mi ka n zaŋ chaŋ ti wula ka ti yɛn niŋ? Yɛltɔɣa bala pa ŋɔ. Wai! Wo man zaŋ man di Oi, duli maa kɔbisi yɔbu ni pipu maa n zaŋ pahi. Oi, amaa nyin na nyɛ o. Wai! Ni chani chandi shɛli biɛɣu yi kuli ye n neei ka n saɣi n yɛn garila kpe n gari kpe ka bɛ ti zaŋ oi n zaŋ laɣ bota. Oi, Naawuni coronavirus ti ti yɛlli oi! Coronavirus. Ka di yuli bala pa sakadi a gabra. Ka di yuli. Colombia virus ya boli shɛ pali lala nyɛli. Coronavirus. Wai. Oi Naawuni. Coronavirus. Ka ti sɔri taba. Colombia virus. Yɛltɔɣa bala fa wa pahi fali. Baba coronavirus. Ai, zaŋya soli n niŋdi shɛm ŋɔ maa, ma ka lahi di ti ni niŋ. Wai afa shikuru yɛn bɛ yiŋɔ nyɛmi waɣali yuŋ yi gbaai paai ka naɣ gbani paɣa ŋɔ zuɣu maa burila maa buri gbɛɣu pahi pahi ka o ti kpuɣi bia o bi yina. Di lan yɛri ŋɔ coronavirus coronavirus n kumsi ti. Babio, a nya din niŋ ŋɔ maa, eh? N ku yɛn zaŋla suɣili n ʒiya niŋdi shɛm ŋɔ maa, man ni kpɛrila n suhu saɣim ya. Ai. M ba fa suɣilo bo, eh, coronavirus. Nyam fa wo zaŋ suɣilo, afa nyama, afa zaŋ kuɣu ʒili. Ba fa chaŋ n zaŋ kulu, niŋ suɣilo chaŋ n zaŋ kulu ŋɔ na. Ba fa ʒini n-ʒini ma. Oi. Afa, yɛltɔɣa bi yɛri zaa. M ba bia, yi ni kuli zaŋla suɣili, a nya Naawuni ni kab a gbali, o ni maa yɛn kpahi shɛm. Lala laɣiri maa, di nyɛla yi dini n-nyɛ li, bɛ nya soli zuɣu zaŋ ta. Di zuɣu yi ni kuli zoola soli, lala karuna virus ŋɔ maa, dɔri yoli n-nyɛ li. Ai kaya ba ka lala yɛli di yɛn Colombia virus. Dɔri yoli n-nyɛ li. Lala dɔro ŋɔ maa. A nya din nyɛ shɛm yaa? A nya a nyɛ yiŋɔ yi liɣila yɛli n bi zani n gari kpe n kpe kpe n yi kpe n ŋmɛ kpe n labina n yiɣi nyɛ fa wo amaa man dini ŋɔ ni niŋ so n paɣa wa bi nyɛ kɔbɔ n taɣi taɣi kpambili kɔbisi yɔbu ni kpe hali tuhili gba niri ku paala tuhili din su wai wa baŋli nyɛ wumbu ŋɔ ku baŋla boli chɛ di A nya ya m ba bia ka a kɔŋko dini maa ni ka bɛ bi kana maa o ni ti di lan laɣim hal din ʒiya ŋɔ zuma jiŋli ti bi lan puhira. A yina chaŋla biriki maa ka ti bi chaŋla biriki. Domin din nyɛ dɔri yoli maa ni ti ni kul laɣim bela din tooi lɔhi ti zaa. M ba fa yina chaŋla holiday ka ti mi dini maa ti ʒe ti chaŋla holiday. Hal din ʒiya ŋɔ alaamisi ka niŋ m ba kuli a nya ni. M ba kuli ŋɔ yɛla ni saɣiri ma wula ka di kuli kana zuɣu maa din daa bi bɛn kana. Taali n-ti nyɛ li. Laɣiri din yina polo. Afa, kira bi zaŋ shɛli mali ti na. Kana suuna. Afa maa gba yaa, o yaa bi dɔhi soli fa wo. Ejiri, shɛli a kum nyaɣima maa, biɛɣu maa nini daa do. Kamani da chinchini la ka ʒiɛri maa kamani n da. Ka bia maa namdi maa yi n dari. Ka mo liiga maa man kpali dali. N shee ka dari maa nyini dari. Ka kom maa kamani daa yɔri. Corona corona daa lahi niŋ ti curfew shɛm maa ka ti zɔri ka a doli ba n-labiri ti loori ka ti nyula damma corona mi ka chɛ ti corona. Teacher, n niŋ saha di ŋɔ naan ku paaga. That's why. Na, that's why. Na. Eh, teacher, alaafee. Alipɔmpi nim sa kuna sɔhi ma. N tiɛhi ni gomnanti ya ni barilan kana shikuru ni naɣila bakɔi dibaanahi nyaaŋa. Ka n yɛli to ya zaɣa n luya ya biɛɣu ni asibachi ni dolisi na ti n bɔha n wum di gbunni. A ka lee bɔha nya i lee bahi ba mi ŋɔ bee? Ti bi bahi ba. Amaa ti ni na ti ba soli. Amaa alaafee ŋɔ. Alaafee. Ka pa alaafee domin gomnanti n zali lala zaligu maa n-ti shikuru kam ni bɛ na kuna ti ka di bi yila shɛli pahila dɔri yoli shɛli n-yina China polo ka bɛ booni li ni corona virus. Corona virus. To ka doro maa mi yaa dolila salo ni laɣim ni shɛli. Di zuɣu salo yi kuli laɣim yaɣi niriba pihita ŋun mali chana. Lala saha ka doro maa yaa tooi kpaŋsira domi ni binneembihi n-nyɛ li ka lala binneembihi ŋɔ maa ka bɛ wuhiri lala yaa maa. Di zuɣu gomnanti che ka bɛ kuna yiŋ maa ka lahi doli la so shɛli ti ni yɛn niŋ n-gu ka taɣi ti maŋ n-zaŋ tiŋ n-chaŋ lala doro maa polo. Di zuɣu hali bɛ ni be yiŋ maa always di tu ka bɛ tooi paɣiri bɛ nuhi sambani ni ka o yina bee yiŋ ka o ku be. Bee o yi ʒiya ka tihimbu ti gbaag o, di tu ka o yihi hankachifu n-niŋ tihim a gbaag o, ka zaŋ li chaŋ ti niŋ binshɛɣu beni ka ti booni li dustbin puuni. A nya nimaani? To, nuu maa paɣibu maa, Tu ka o yɛn paɣi nuu ŋɔ ka nyɛla ko shɛli din zɔra. Di pala ko shɛli din nyɛ wula din ku nyɛ ko biɛɣu, di tu ka a nyɛ ko viɛlli din zɔri viɛnyɛla hali jiŋlaani kom ka a paɣi a nuu ŋɔ. Ihi, bɔ ka a kana ka chɛ ko shɛli din zɔri ŋɔ ma ti yɛn ti ka mɔɣili ka di zɔra. To lala. Ti mi ka pɔmpi. Laa n-nyɛ li. Ihi, naɣila ti ku chaŋ ti ku tooi biligi ŋɔ ni. N-ti niŋ m-paɣi. N-ti booi niŋ jiŋlaani ni o. Di ŋuna di viɛla. Ihi, o yɛn paɣi li, di bi tu ni o paɣi li nuzaŋa, di tu ni o nyɛ chibo. Bee chibo yi kani gba, bom tampiligim ka o zaŋ paɣi nuu ŋɔ. Ka daa ti ni ninkura ŋɔ gba ti gba ni tooi. Zaa sokam ŋun kam be di ni. Aa din ŋuna gomnanti mali ya. Ɛhɛn, a yi paɣi laa naai, ti booni binshɛɣu shɛli ka ti booni li sanitizer. Ɛhɛn, di biɛhigu ŋmanila kpam laasabu bee chibo ka a niŋ li m-bɔbi li nuu ŋɔ. N nyɛla awuraaba bihi ni niŋ li boori li. Ɛhɛn, tɔ din yɛn che ka bɛ neem bihi ŋɔ ka bɛ tooi kpi. Di zuɣu tam shɛli kam o yɛn paɣi nuu maa ni kali binshɛŋa ŋɔ sanitizer maa yi bi tooi nyɛli ka nyɛ apataashi maa hmm? Apataashi, apataashi kula bi ai ka tahali nyɛli ai pa di pa tahali. Maa musulinsi zaɣisi apataashi. Musulinsi bi zaɣisi la mili shɛm maa di yɛn gu ka taɣa di alaafee laa yɛltɔɣa ka bi yɛli maa di zuɣu o ku yɛn niŋmi n ʒe n ʒe o ni nyɛ pɔhim doro maa ti booni binshɛɣu shɛli nyɛ pɔbirisi bini booni shɛli pɔbiri n bala ni pɔbira o yi pɔbili din tooi sɔŋ ka daa ti ninkura ti n zaa tooi pɔbili bia n-nyɛ a bee ninkurigu n-nyɛ a din yɛn chɛ ka laa dɔri shɛli ti zɔri ŋɔ. Din ŋɔ chicha n kali binyɛr shɛŋa maa zaa di chɛla. Ka ti gu ka taɣi li. Naawuni ni chɛ ka ti gu ka taɣi dɔro maa. Inshallah. Ka gu ti bihi, gu ti maŋa. Di zuɣu hali ti niŋ shikukpaŋ ŋɔ maŋa. Kpaŋ maa di zuɣu di ku paya bɛ n ʒila yiŋ yoli. Laa dabisi maa yi naai, din mali dabisi shɛli din yɛn paai ka ti lan chɛ ka sokam niŋ wula ka bɛ labi bɛ tuma shee ka labina shikuru. Naawuni ni ku dɔro dɔri bin birili ŋɔ. Naawuni ni ku di birili. Naawuni ni ku di birili. N paɣiya pam ti Aba, di zuɣu ka bia yoli ka o niŋ. Oo aa. Ka bo bɛ la? Ka wula ka a ti a lan lihi ma la? A nyɛ tila ŋɔ maa ni niŋdi shɛli ŋɔ maa wai tila puuni tila maa pasali a nyɛ yingo pɔbiri yi nyɛ ŋɔ maa yi nuchɛhi yi napɔŋ chɛhi ŋɔ maa zaa a yɔɣi ba la Colombia vaaroti maa yɔɣi noli pasali Nigeria kan diɛma maa nyin deei kpaŋ a maŋa kamaa nyɛ ŋɔ ni laɣim laɣim ti lahi maa a yi polli a iyaali dundɔŋ maa ni ka bi nyura ka niŋdi ʒiɛri bi maŋa to lala Colombia faarigu tuma di yiɣiya ka firi di chihiriba. Ka n ŋɔ yaa din nyɛ a yiŋ dundɔŋ ni maa a daŋ bɛ tiŋkpansi amaa bia bɛ Ankara Bɛ ni tooi pirim di zuɣu ni bɛ yaai karakura ti su yɔɣu ti ŋɔ ti labi. To di nyɛ shɛm yaa, a nyɛ a bɔhigu maa, n yi bɔri lala di, n kuli yɛn niŋ li mi ka chɛ ka m paɣi kɔrili n tam li ka di kpi n kɔri viɛnyɛla ka niŋ li n-leei gaɣa bihi ni n-zaŋ talim ŋun kam mali kɔrisi ni o nyu li. Man yɛla ka n deei man maa ŋun deei yi kuli nyu li di naai. Shikuru ka o be o bɔhimbu shee, ya polo ka o be. Yi kuli niŋ lala n-lɛlilɛli ka di paai sokam. Ba deei yi kuli deei n-nyuli ka niŋdi viɛri bɛ maŋ ka dooni gbihira ka o lahi paari o chɛbisi ba din sɔri shɛli bala yuɣu bala. Tɔri zuɣu pali yɛltɔɣa bihi yɛltɔɣa ka n lɛri ba maa a gbaya. Hali ti yi ʒi saha shɛli ŋɔ ka ti zuɣulana ŋɔ yɛrila n dani yaa naa pahi sahi. Ka o kuli yihi buɣara ban kuli niŋdi yɔɣu tim ka di chibira n kuli yihi ba niriba n-daamdaam pia a gbaya n che ka bɛ zaŋ zaŋ suɣulo ka di hankali zuɣu. Pa dindema yɛltɔɣa bɔŋɔ yi kpɛma. Ka bɛ chaŋ ti lu tiŋ maa ni. Ban piɛli jijihi maa yɛma bana man yɛla ka n deei man ban yɛn chaŋ ti lu tiŋ maa ni bɛn baŋdi Dagbaŋ Dagbaŋ bɛn shiri nya ti. Di yuli di chaŋ hali ya n kuli kpaŋmi man yɛla ka n deei man maa saɣa ni tiɣi yɔɣu pahi sahi wai Dagbaŋ laabirata ni ne bi tiɣi yɔɣu a ʒiya Ka daa ŋuni ka o tibi yɔɣu. Yɔri gba ka yɔɣu. Coronavirus. Oi. A nyɛ ŋɔ Columbia virus nimbili yi nyɛ ŋɔ a nyɛ yɔɣu ni pɔbu ni neebu ka a ku polli ŋɔ maa n lɔhili a nyɛ nimaani n kuli niŋli n tiri a bihi ka bi nyura ka ʒɛra di chɛbisi ba hali soya bɛ katiŋa korili ka di kpee ka a niŋli leei gaɣa bihi ni n ti n talim bi zaasa di yiɣiya ka firi man yɛla ka n deei man ŋɔ man Dagbaŋ doo zaa n yiɣi ni n chaŋ ti gɔn zaŋ binyɛra pɔbi n maŋa di chihira nyin di yaa niŋdi li to ti lahi puuni ti lahi mi bala paasai. Di ka taali Dagbaŋ mini yɛn ni dabi ni ŋmani nyabu maa mari saha ŋɔ di a yi yɛli ni yɔɣu bɔŋɔ man gba mi kpamba a ni ʒi ŋɔ gba man gba ni di yɔɣu ŋuna a ku polli yini ŋɔ kankana man gba yɛn su n labira ta di ka taali shɛli Columbia virus nimbili yi pali dɔɣu ŋɔ ka o yi va tiŋa Columbia virus yi nyɛli ka va tiŋa man yɛla maa gubu kam zuɣu maa ni guui din fiɛ puɣin la. Oi, a mi dunia yaaŋa zuɣu mi ti na ʒiya saha shɛli ŋɔ. Nyama, bɛ booni dee ŋuni ni ŋuni zaa n-zom a o yuli na deei dunia. Columbia virus. Eh? Wai! Di ŋmanila bɛ yi ŋme bolli ka bɛ teei ni so deei so yuli duya la. O chɛbisi tinima. Oi! Tɔrigu man ni maa zaa shɛli tira bala gbubili man yɔɣu maa gba pula fiibigi yi zaɣ muni maa bala nyin di yi kuli nyuli ni pɔbi ni din yɔɣu ka furi. Ŋun man yi ka lana a yɛtɔɣa ŋɔ ti kuli nyumi doli pasi domi bɛ ni wuhiri di taɣimalisi maa ti yaannim maa yɔɣu yɛtɔɣa shiri ku bala. To gbuba. Di ka shɛli man bila yɛn niŋ fɔwɔɣili. A mali kpaa. Eh, a mali kpaa la wula? Man di n-deei nir la niŋ fɔwɔɣili. Dagbamb ni yɛn ni binchɛra la. Eh, chaŋ zaŋ mali ka a di nyin ku bo shɛli la ti lan m po. Tɔri pa taali. Nir n niŋ ŋɔ fɔwɔɣili. Maa ti zo paɣa n yi ka tɔra ni ka a mam nyɛbu toma. A ti zo paɣa be tɔra ni. Ni pɔbu ni neebu. A nyɛ Dagban tima ti suhuri li ka di bi lan deeri maa ya. Ashili lan kani. Ashili lan kani. Pɔbu ma zɔri. Tim ŋun nyɛla ashili. A ni chaŋ ti niŋ ti lahi la a mali kuli ka sokam baŋ a A ni ʒiri shɛli. A ni ʒiri shɛli ŋun gari a yi ti yi polo. Din lan tum kuma. Saɣinli bala. Tim bi deeri ka chɛbisira. Chɛbisiri na ya. Tim bi deeri ka chɛbisira. Gabi namda nim labi yiŋa. Tim bi deeri ka chɛbisira. Wai faro di silimi na bala. Mali shiri ka ti mali shiri. Lom ka ti loma. A ni yiɣi ka firi. Columbia faro ti a nini ni nya. Coronavirus. Koro. Coronavirus. Coronavirus. Koro. Koro. Coronavirus. Koro. Koro. Monkey bona koro. Monkey go bona koro. You can't imagine. You can't imagine two people. Koro. Gomnanti yina ti zaŋ o zilli ti yaa. Niri be ka komandi virus na ni o ti bahi ti. A mi di yina yi shɛŋa maa ti ka ti yɛn tibi ti maŋ shɛm m-pahili ŋ-ŋɔ maa ka ti yɛn mirisi ti maŋa. Ka yi chiimba ayi ŋɔ ka yi bi zɔri dabiɛm dama yi bɔri ni yi daŋ chi di maŋ ni viɛndi man pam man ni bɔri saɣim pam. Kono. Ka yi ti chɛ ma ni kɔr o. Koro. Koro. Kono. Komandi virus ŋɔ yi gbaai ninsal o naɣ faai. O ŋmaami. Kono. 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 In this Ghana, me understand it. Be Jinnima ni yɛn ni kala bakanima ma wula n ŋɔya to ŋɔya an ku nyɛma ni shɛm ŋɔ maa ma man bɔli dali shɛli n to ka m be shɛm ŋɔ maa tingbani zuɣu lan yina ti zaŋ o zali n kɔbisi dama niriba be ka komanda virus kpɛma yiŋɔ komanda virus mi ni kpɛla yiŋɔ maa yaa ŋun wahi naa ban maa yɛn gu a maŋ shɛm ka che ka komanda virus bi gaaga Naawuni zuɣu ka n shiri baŋ ni yɛn gum maŋ ka chɛ maŋ shɛm chana, ka bipuɣin mini bidibbil ŋɔ maa ka bɛ ku ti di bɛ ku nya ma nina ayi. Bɛ nya ma tiŋ puuni baanjira soli, bɛ niŋdi ma mi nyirinyiri. Bɛ niŋdi ma especially. A niriba ni ʒe ni a niriba ni ʒe ni nyama shee nyɛla wula. Di nyɛla lala kɔntɛna baariya maa zuɣu man wumsimi gbaai pam di polo. Maa bɛ kuli yi baandira naan chɛmi ka bɛ paɣiri nuu tuo. Bɛ yɛn di bi niŋ ka n chɛ bɛ paɣiri nuu tuo. Wula. Di zuɣu maa bɛ chɛri yi wula. Zaŋ suurimi ni naan niŋli pɔhim ka di chaŋ. Ehe. Kaman neei yaa biɛrim.